nasi zawodnicy, ci, którzy Szewczuk, Mateusz, będzie następny, który będzie walczył o ten medal i oby go zdobył. A przed nami finał kategorii, w której Oliwier właśnie rywalizował w czerwonym kostiumie reprezentantu Ukrainy Władysław Kucko i jego przeciwnik Kirgiz, reprezentant z Kirgistanu Akel Sulajmanow. Tak, oglądałem tego zawodnika z Ukrainy i bardzo mi się podobał, bo jest to też młody zawodnik, ale jest bardzo twardy. Dał sobie tutaj radę z zawodnikami w swojej grupie. Pierwsze 30 sekund, tak zwane sprawdzanie, nazwijmy to, ponieważ ci zawodnicy na pewno już troszkę dzisiaj mają analizę, jak ktoś walczył w swojej kategorii po tych rundach eliminacyjnych. Od 11, przypomnijmy, trwały walki eliminacyjne. No i mamy właśnie pierwszy finał kategorii do 60 kg. Teraz sędzia tak samo jak i w poprzedniej walce musi wybrać tego bardziej aktywnego zawodnika. Muszą zobaczyć, który zawodnik blokuje, który nie chce wejść nie chce wchodzić do chwytów. Czasami jest to trudno, ale sędzia musi wybrać jednego zawodnika. Czasami ułamek sekundy gdzieś tam zadecyduje, że gdzieś rękę da wykluczyć przeciwnikowi, rywalowi i to sędzia wtedy wybiera. Tutaj wskazał sędzia zawodnika w czerwonym kostiumie. Zawodnik z Ukrainy był pasywniejszy. No i będziemy mieli Oczywiście parter, pozycję w parterze. Trenerze, takie troszkę satyryczne, nazwijmy, pytanie. Czy ktoś nie wybiera parteru? Zdarzają się zawodnicy, którzy nie wybierają, którzy wiedzą, że nie zrobią, a przegrywają na przykład walkę i mają większe szanse, mają ładny przerwę, wybieranie na odwrotny pas, ładne 4 punkty. Loty nogi w powietrzu. Jeszcze raz druga próba tego zawodnika. On predyspozycję ma, widzimy, jest krótkie nóżki i plecy. No jest przewaga punktowa 8 punktami. Zobaczymy, tam jest jeszcze protest że gdzieś noga, tak? Trenera tak? z Ukrainy, ale wracając do tego pytania, tak czasami, ale to w wyższych kategoriach, jeżeli wiedzą, że wie, że nie zrobi temu zawodnikowi gdzieś punktów w parterze, a w stójce jest mu w stanie zrobić i przegrywa tą walkę, to już wiele razy tak się zdarzyło, że wybierali stójkę i walczyli w tej pozycji stojącej. Ale to rzadkość, ale zdarza się, mówię, w tych kategoriach wyższych. Były takie walki, gdzie brał stójkę jeszcze, jak dobrze pracował i widział, że ten zawodnik już lekko jest podjechany, no to wtedy z korzyścią wtedy wiedział co. No nie, w parterze dałby mu odpocząć, a tak nie da mu odpocząć, w stójkę bierze i cały czas jest napór i gdzieś to jeszcze tych punktów szuka gdzieś w pozycji stojącej. No tu mam znowu rozpatrywany challenge. Mają na to oczywiście delegaci Federacji Światowej tyle czasu, tyle oni uważają, więc muszą rozpatrzeć to dokładnie, bo te faule, no często zauważymy, że są wskazywane, te nogi potrafią gdzieś pomóc. Czasem niechcący, jak to się mówi oczywiście, znaczy, tak, w ferworze walki. Tutaj patrzyli, czy jest faul w ataku, że zawodnik, który atakuje na odwrotny pas, bo to jest wyniesienie odwrotnego pasa. A w tym momencie? Nie, w tym nie, to wcześniej. Jednak dali 5 za pierwszy rzut. Druga akcja 4. Plecy, także wygrał przewagą techniczną 11-0. No mamy pierwszego zwycięzcę dzisiejszego dnia w kategorii do 60 kg. Został z nim zawodnik z Kirgistanu. Nie, koniec, przewaga. Tak. Jeszcze chciał
Czerwony narożnik walczyć, ale drodzy Państwo, złotym medalistą do 60 kg na naszym memoriale Władysława Pytałowskiego zostaje Akel Sulajmanow, reprezentant Kirgistanu, o którym wczoraj tej reprezentacji bardzo też dużo wspominaliśmy i przypomnijmy, że nasza reprezentacja również udała się do Kirgizów na mocne zgrupowanie, potem do Japonii, więc no ta nacja jest bardzo ciekawa i tutaj w Warszawie naprawdę to widać.